Kɔn mɛn tiɛm some Nuer slang term tin ca liɔm thin guami rol buny. Nuer kɔn tin cɛŋ rol buny ti la Nuer rol buny. Yani kɛn lɛt kɛ lɔŋ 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 rol an guami mi cual rol Gambɛl. Lɛt kɛn lɔŋ kɛ thok dan dara la thok mi dɛl wä nhiam lɔŋ. Ɛnɔ. Kɔn mɛn tiɛm riet tia guam mi cäŋ ci juɔŋ ni ram mi di̱i̱t mi naŋ rɔ cɛ da muɔr kiɛ da babadu. Cɛ da mɛ liŋ. Cɛ kɛ da liŋ da miɛrɛ kɛ thin kiɛ di kɔn la nɛ jɛ. Mɛn kɛ liŋ bɛ math. Mi ca jɔk na pär ma jin bro, na pär jɔ, na kac. Mi lo no na jiɛn, na jiɛn la tɛ guaw yɛn thin nɔ. Bi ran kul jɔ ma na pär. Ɛnɔ. Rɛw dɔ nɔ, mi ca jɔk gu duɔr jɔ. Nyɔ duɔr ma jin kar ma. Nyɔ duɔr, gu duɔr. Ɛnɔ, la jin ŋi̱ny ni mɛn lɛ rɔɔdɛ ki ŋi̱ny ni mɛn tuɔɔk. Ŋi̱ny ni mɛn tuɔɔk jɔ. Ɛ puk, ɛ puk, ɛ puk. Ɛ puk, a nyam ma te mut lɔŋ ma jin ma. La nyam mɔ ni nyam mɔ gua lɔŋ jɛn. Kiɛ mi lar duɔr nɛ mɛ ɛ puk, nɛ mɔ mi gua jɛn, mi gua lɔŋ. Bro, cu jɔm lɛ di ma jin. Mi lɛl mɔ kɛ li wä jɔm nyɔ. Jɔm mi lɛ däŋ. La ruany di kuɛn tɔ zaatu. Ki ruany ti gɔw nɛ mɔ a kac kɛ liw kiɛ duɔm mi ci rɔ lot mi la däŋ. Cɛ cɛ rɔ lot kuɛn ni ka̱ny ma jin. Ɛ jɔm kɛ liw mi la däŋ. Cɛ nyaŋ tɔŋ lɔŋ ka gar ma ka yɛn ka. Gar ma ni jɛn. Cɛ mi jiɛk cɛ lat lɔŋ. Cɛ mi jiɛk lat jɛn ram ni. Jɛn la däŋ mi ci rɔ lot mi la däŋ. Ana. Cɛ kath lɔŋ ma gar ma jin. Ɛŋu cɛ kath lɔŋ nɛ? Ci wä lɔŋ, lut nɔ jin ma jin, ci wä lɔŋ ma gar ma. Ci wä lɔŋ. Ay, ay, gar ma nyaŋ mi di̱i̱t wurɛ, gar ma ca kany nhial wurɛ jin. Ɛla gar ma jin, mi lɛ mɔ leny na ka jɛ kiɛ te nhiam thin ma. Ay, gar ma wurɛ nyaŋ mi di̱i̱t, mi jin ŋär kurum di̱i̱t. Ay, ba, ay, gar ma nyaŋ mi di̱i̱t, ca kath wurɛ, ca kany nhial lɔŋ gar ma wurɛ. Ca kany nhial lɔŋ. Ɛnɔ. So thokdan gua̱a̱ mini rol buny ni ca rial kɛn i̱ gua̱a̱ gaat ni wä ri kɔn rol buny. Kä mɛn jɛn bäni gua̱a̱r kɛ jɛ ni gua̱a̱ cum na ni level ti dit kɛ jɛ. Jɔc jɛ wä kɛn i̱ tin rial jɛ kɛ wä thokdan bala thok mi thuɔk thuɔk kɛ kui̱dan kui̱ South Sudan dɔŋ. Cɛ jiɛk thilɛ mil ni lurɔdɛ. Te kɔrɛ i̱ dakä. Ɛnɔ, dee kɔn lɛn bɔni ram kui̱ thok bɔni derɛ lɛn kɛ kɛ online. Te kɔn gaat Nuɔr ti la ŋi̱i̱c online ŋi̱i̱c kɛ thok Nuɔrä. Bi thok ni ka ini mɔni di ŋi̱i̱c kɛ riet ku kɔn ruac dɛ ŋa̱c, but beny ni gua̱r bäth. Ɛnɔ, so ni mi ɛmi gua̱ lɔŋ. Thokdan gua̱ mi tekɛ slang term to use nak kɛ. Ɛnɔnɔ, gaat kɔn la gaat tin la ŋuɛni. So ɛ kɔn ni bi cɛ gaat, kɔn ni bi cɛ kɛ ji̱ West Africa ti kɔn ya wä bath guami, nɛy ti bo̱r. Ɛn a ɣi̱i̱ni kiɛn thil ka ɣi̱i̱ni mi yo̱ thiec raan ni man ŋä gua̱r a ɣi̱i̱ni kun la jiɔni ji̱ kuɛy. Te nyiŋ mi cä kɔn thiec. Ɛ jiök yɛn la ya jiök kɛ di thɔŋ mi kɛ run waŋ mal, kɛ run waŋ, mal run waŋ, kui̱ mal run waŋ. Cɛ la ni wä mal run waŋ lɛ jiök ni buɔ̱ny jiök, buɔ̱ny jiök bäth jɛn ŋäc ŋu. So ni mi becɛ ni ma kɔn can thokdan can ɛ kam nhial ram mi tɛth thok wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ. Jɛ ram mi thuɔk thuɔk ɛnɔnɔ jɛn ɛ liɛŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛn ɛ kɛ wa̱a̱ni dhadu la jiök kɛn wä thokdun ni jɛn la mi nhiam. Kä ti diaal. So ni mi gua̱a̱ni lɔ̱ŋ ɛnɔ. Can ɛ thokdan can ɛ kam nhial kä can ɛ gɔ̱r bän dhadu. Ɛnɔ, kɛ ɣöö te tuɔɔk ɣöö can tekɛ nɛ kɔn rial jɛ kɛ ɣöö ba gɔ̱r thoŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ni gɔaa. Bala thoŋ mi gɔaa mi thuɔ̱k thuɔ̱k. Ɛnɔ. So ni mi te luaac mi di̱i̱t.